Evet, şu anda Boncuk'un üzerinden Karaca'ya doğru gidiyoruz. Hakikaten çok yağmur var. Ama doğa o kadar güzel ki, muhteşem çiçekler, yemyeşil bir bitki örtüsü ve çağlayan sularla insanın etkilenmemesi mümkün değil. Tarçın bize Akyaka'da katılmıştı. Devam ediyor tarçınımız. Ve ben buradaki çağlayanı da şu sel sularının çağlayışında sizlerle paylaşmak için kısaca çekiyorum.